My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Ife sindife okwanzeka kuona masomphenya athu akuchitika, tidazolowera kuona masomphenya koma osaona kanthu. We always fight ghosts, kulimbana ndi kumamenya nkhondo ndi vidude, nkhondo imene sidziwika chifukwa chidude sichituluka magazi. Ayi, chidude sichituluka magazi. So Yesu anayamba kumenya zoti zioneke, kusintha kumpinda waya nkudziwika shape. Alright, if we are not ready for that, we are not ready for that. Ndo mama tuwerenga lero verse 18. Mzimu wa Ambuye ali pa ine, chifukwa chake iye anandidzoza ine ndiuze anthu osauka uthenga wabwino. Anandituma ine kulalikira msinga mamasulidwe ndi akhungu, kuti apenyenso kutulutsa ndi ufulu ophwanyika, kulalikira chaka chosankhika cha Ambuye. Ndipo mmene iye anapinda bukulo nalipereka kwa mnyamata, anakhala pansi, ndipo maso awo anthu onse msunagogemo anamyang'anitsa iye, ndipo anayamba kunena kwa iwo kuti, lero lembo ili lakwaniritsidwa m'makutu anu. Ndipo onse anamchitira iye umboni, nazizo ndi mawu achisomo akutuluka mkamwa mwake, nanena, kodi uyu si mwana wa Yosefe? Ndeti kadapitiriza verse 23 akuti chani? Ndipo anati kwa iwo, kwenikweni mudzati kwa ine nkhani iyi, sing'anga iwe tadzichiritsa wekha. Zonse zija tazimva zinachitidwa ku Kapernaumu, zichitenso zomwezo kwanu kuno. Ndipo iye anati, ndetu ndinena kwa inu kuti palibe mneneri alandilika ku dziko la kwawo, koma zoonadi ndinena kwa inu kuti munali akazi amasiye ambiri mu Israeli masiku ake a Eliya, pamene kunatsekedwa kumwamba zaka 3 ndi miyezi 6 pamene panakhala njala yayikulu pa dziko lonse. Ndipo Eliya sanatumidwa kwa mmodzi wa iwo, koma kwa Septa wa Sidonia, kwa mkazi wa masiye, chifukwa awa siwokwanzeka kuona zikuchitika zimene adalota. Ayi. Ndipo munali akhate ambiri mu Israeli masiku a Elisa mneneri, onsewo osachira chifukwa siwokwanzeka kuchiritsidwa, safuna kuona zimene amalota zikutheka. Ayi. Ndipo panalibe mmodzi wa iwo anakonzedwa, koma Naamani yekha wa ku Suriya, ochokera kwina kungobwera nkudzachiritsidwa kukhate nkumapita. Ndimene Yesu ali kuyankhulira. Tikanawerenga verse 28 akuti, ndipo samsunagogemo anadzala ndi mkwiyo pakumva izi, nanyamuka namtulutsa iye kunja kwa mudziwo, nanka naye pamutu pa phiri pamene panamangidwa mudzi wawo, kuti akamponye iye pasi. Simungaponye munthu pasi amene ali ndi masomphenya ndi maloto. Ayi, Mulungu amamteteza. Verse 30 akuti, koma iye anangobzola pakati pawo nachokako. Amen. Mpakana lero tikadali ndi anthu amene siwokonzeka kuona zimene adalota zikutheka. Ndi mujamadi nchachirendo sititero ifa, sititero sizikitufika pamenepa. Mapemphero mpakana afike pamenepa. Mapemphero timalowa nkutuluka, omati mpingo wonse tiyimirire, ndipo katero kenako madzayimbitsa nyimbo
kenaka kumapeto amadzenena kuti ndipo mpingo wonse timbe nyimbo yotsiriza. Sikuti zimachitufika pamenepa zinthu zwayi. Yesu alikuwapeza wanthu mkachisi kwawo kweni ku Nazareti. Ndipo iye ndi mtima wabwino nati zisamachitikira alendo. Zimene ndaziona Mulungu akuzichita zikachitikenso kwathu. Ena inu muli ndi ana amene pokhala m'mudzi mwanu ndi kuatulutsa mwachisomo naimba skulu zinthu ziwayendera bwino, kubweranso m'mudzi mwanu adasanduka adani amudzi. Ongonyada amenewa amafuna kukhala ngati ndani? Ife tinawafunsa kuti adakwera kwa ndege, kodi amene ma certificate iwo maliro awo tidzayika ndife, olemerawo tidzakumba ndife kumanda, ma certificate amenewo adzatsa zonena zambirimbiri. Chifukwa ngakhala anthu akumudzi kwanu siwokonzeka kuona zimene ankalota zitachitika. Ankalota mwana wa napengo zinthu zitamuyendera, adzakhale wothandiza mudzi, adzawamangire mabiriji, adzakhale mupiwa kwawo. Zimenezo ankaziona alumajera kumthiko, alumamanga pamimba, wopanda malaya, mchombo pamtunda mwanayi, kabudula ong'ambika. Lero pamene zidangoti zayenda amakhala ku German. Ndiye kubwera mudzi momwe muja anthu nukudzu misunamo kutuluka milomoyi ndikaduka. Chifukwa mudzi siwokonzeka za mwana wa napengo, siwokonzeka. Iwo akadafuna kumuonabe wa mchombo pamtunda, odya mkute osapitsa nkomwe, akadafuna zimene zije zipitirire. Ndi amadzayimirira wina nkudzati, amene madzitama kuti mdaphunziranu, olipo nzanu, odayimba sukulu, odalowa yapa, pasi yapa, odalowa yapa. Kuti ayaji mwene pasi sipadzalowa ophunzira okha. Iwenso mbuliwe umakana sukuluwe nawenso dzalowa poti pamwepo. Tikukhala ndi anthu amene siwokonzeka kuona maloto awo akukwaniritsidwa. Ni mujamzanu mukampempherera pomwepa Mulungu nkunkweza na achitika zinthu mdziko muno mumamba kuti ngwa satanic. Amene waja wakayikira abwera bwanji kuchalichi ndi galimoto amekizo zawiri tudabwa, zimene zija zichitika bwanji tudabwa nawo. Adalowa satani aliyense amene shopu yake yadzadza ndi kuti adaba. Amene aja ali ndi njoka sikuti zingangochitika kudzadza shopu panda njoka. Amene aja ngokhwima anzawo geni utivuta zachitika bwanji. Munthu woti mnampempherera ndinu nomwe. Chifukwa tikukhala masiku amene anthu ake siwokonzeka kuona zimene adalota zikuchitika. Amen. Ndi muja m'bale wanu mudziwa zimene adachita Miriamu ndi m'bale wake m'bale wake mwana wa amayi wake ankamsunga ndi Miriamu yemweyo kukamsiya mnyanja ku Nile River kumayandama Moses. Miriamu akulondera chisomo chidayenda kwa Mose mpaka na ku State House kukaimba skulu ku Bishop Makezi, mwana kutenga maphunziro wose masters Bible madi. Ndipo Mose adadziwa maphunziro wose a Igupto imene timachula kuti masters degree. Chidayika nja ndi muja kutsogolo Miriamu akuita naloni. Kodi Mose afuna kukhala ngati ndani? Afuna azidzitama. Kodi Mulungu adadalitsa yekhayo? Kodi Mulunguyo amankhula ndi yekhayo? Iyo afuna kukhala ngati ndani? Ife autiyesa ngati ndani? Ndi muja Mulungu adabwera nkuti Miriamu si m'bale wanu kodi uyu? Kumadana ndi ng'ono, kumadana ndi mkulu wanu. Chifukwa ti Mulungu adamuyendera si m'bale wanu kodi uyu? Dukumbukira ine za munthu wina amene kukamabwera m'bale wake kumudzi amawauza amayi wake kuti mzungu wanu uja alubwera asandipeze nduthawira kudimba sindifuna kumuona. Kunena m'bale wake opondana naye. Chifukwa tili pakati pa wanthu amene safuna ataona maloto wawo aukwaniritsidwa. M'bale wake kufika chimwene ali kuti analali pomwe pakulu wanu. Ndipo mawu amene ayankhula ngakuti mzungu wanu uja alubwera sindifuna mthira m'maso. Mukhale ndi mwana wanu olemerayo. M'bale wanu
ndipo Miriamu adachita zomwezi. Yesu akuti ndipite kwathu ku Nazareti kuti zimene wanthu adaziona ku Kaperenawo, zimene ndidayankhula ndi wanthu kumuza mayi ali kupita ndi mwana wake mmodzi yekha kumanda. Yesu nkuti imitsane chitata nati mnyamata dzuka. Mnyamata kudzuka. Zija zidachitika pa nyanja, ndipo mphepo idafuna kuwapha ndi kuwamiza ophunzirawo. Yesu nakweza maso nati mphepo kalabata, mphepo kukalabata. Yesu akuti ndipite kwathu ku Nazareti. Ndipo pofika iye pachapa verse chimene chidachitika, Yesu atabwera ku Nazareti nukalowa nawo mkachisi ya makolo wake. Wina adaona ndithu kuti uyu maonekedwe wake wandirabai munthawi yanthu yawa kuti akupatse mwayi wobwera kutsogolo kudzawerenga chilamulo cha Yesaya. Unkayenera kukhale munthu amene udadutsa mu lights of passage magawo onse ya Yuda. Yesu anadutsa. Yesu anapita kokadulidwa kuti akhale mmodzi wa iwo. Ndipo Yesu sankajomba ku chipembedzo cha makolo wake, ankakhala pasi ngati aliyese, sapato panja, kukatsonga pasi, chimkanjo kuno ngati iwowo. Ndipo wina adati kodi sirabi uyu pakuti tamuona kavalidwe kakeka ndi mmodzi mwa aphunzitsi amawu a Mulungu. Ndi adati mphunzitsi bwerani muwerenge chilamulo cha Yesaya. Zawo zomwe osati kuti sabwera ndi Yesu ayi. Ndiye Yesu adayimirira uko nkubwera kutsogolo natenga bukulo, scroll. Buku silidali lolembedwa ngati mene lidalembedwera mene adapangirika machaputala chanu dula. The original Hebrew text, the scroll, it's a continuous script. Imango mansanthula nkukapeza pamene ulufunapo. Marinkuuzeni Yesu tusikuti adayiruneneka ndiwerenga pakuti ayi odala otasanthula kale ndi mipingo imene idali yachilongosoko ya maplotoko kuyikira kuti Yesaya 61 ndiye walero. Ndi atangomuza mphunzitsi pitani mukawerenge mawu. Ndipo Yesu pofika kuguwako monga mwa chikhalidwe cha Heberi anachitenga chiscroll chilamulo cha Yesaya, chilamulo cha mchipangano cha kale. Ndipo adachifutukula napeza Yesaya 61 ofutukulidwa kale. Pamenepo Yesu akuti mzimu wa Ambuye ali pa ine. Mzimu wa Ambuye ali pa ine chifukwa chake iye anandidzoza ine ndiuza anthu osauka uthenga wabwino. Musaganiza kuti Yesu alubwera ndi mawu yawo kuti anthu awasawadziwa. Ili lakhala lili loto lawo, outstanding dream. Kuchokera kale kale nthawi yonse Heberi they were waiting for a Messiah. Ankadikira Messiah. Ndipo Yesaya 61 ngwa kale siwalero. Ayi. Ndipo amene akulemba Luka chapter 4 wakangotenga Yesaya 61 iyo nkumatula nkudzaika apa. Sikuti nthawi imene Yesu ankaphunzitsa kudali Luka 4. Kudali Yesaya 61. Inaliso nthawi imene Ayuda adara asadavomereze mabuku ena, ankangovomerezako the Pentateuch and the prophets. Kenaka anavomereza the writings. Akati Pentateuch mabuku 5 oyambirira mchipangano cha kale. The prophets mabuku ngati Yeremia, Yesaya, mabuku ya aneneri. Amachita kuvomereza pang'ono. Ndipo nthawi iyi nkuti Ayuda atavomereza the prophets mabuku olembedwa ndi maprofeti. Ndipo pamene Yesu akungomatula pa Yesaya 61. Ndiwo mawu amene mapeza pa verse 18 la chapter 4 cha Luka. Mzimu wa Ambuye ali pa ine, anandidzoza ine ndilalikira anthu osauka uthenga wabwino. Nanena mawu onse waja. Nthawi imene zimene zankayankhula Yesu, anthu onse okhala mkachisimo, kumagumulira metu, kumavomereza. So mudzokuti muli pa Facebook amene mukugona kukuona ni live. Ndi pamene Yesu akuti pa verse 20 wonse atatha kugumulira mutu anachisunga chibuku chija nati mawu yawa akwaniritsidwa lero. Amen. Pamene zinambikira usokonezeka mpoti pamenepo
poti mawu awa atani akwaniritsidwa lero. 2024 ndicho chaka chimene tiyankhulire kuti maloto athu, zinthu zimene takhala tikuzira kalaka, maloto amene tidalota, masomphenya amene tidakhala nawo, ngati nkutheka chifundo cha Mulungu chikule kuti maso athu aone zimenezo. Amen. Zichitike basi, zichitike basi, zitheke basi zimene mudakhala mukulota, zimene mudakhala mukulakalaka zitakuchitikirani. Ena aife maloto athu ndi athanzira bwino, ena aife maloto athu ndi banja lolongosoka, ena aife maloto athu ndi kusintha kwa chuma chathu, ena aife maloto athu ndi kukonzedwa kwa moyo wauzimu wa pakati pathu ndi wana wathu, ena aife maloto athu ndicho chigonjetso cha maphunziro pa wana wathu ndi adzukulu wathu. Munaona muchitinawerengeramu Yesu atanena mawu amenewo ndi pamene adayamba kumpeputsa, sisingachokere kwa munthu wa ku Nazareti izi, amayi wako timawadziwa, bambo wako timawadziwa, ndi ndani uyu otakhoza kutiuza izi, mpaka na wina adachiyimirira kuti Mesiya yekha angakwaniritse zimenezi, ndani uyu atiuza izi. Ndi muja Yesu pomaliza amati angakhale nthawi ya Eliya, nthawi imene kudali njala ya dziko lonse, Mulungu ataona timpititsa kuti Eliya kuti akakhale akapulumukire, adampititsa kwa mnendo, osampititsa pakati pa nkhosa za Israeli, chifukwa ndi anthu amene safuna zauzimu zitaoneka zitheka m'maso mwawo. Ayi ndiye mpaka nachitubwereza Yesu akuti nthawi ya Naamani mesa ku Yuda kudala mbirimbiri akhati opandalo mmodzi uyu adapemphereredwa nkuchiritsidwa, mpaka na Naamani ochoka uko zangotenga machiritso kumapita bwinobwino zake nkuyenda. Ndi pamene anthu aja adati ife tapsa mtima chifukwa chomatiuza kuti mawu awo akwaniritsidwa lero. Namugwira Yesu kuti athane naye, amupe masomphenya ndi maloto wake zisaoneke. Ino simudawerenga kale m'Bible kuti mu chapter 37 Yosefe akulota maloto, chidalandilidwa ndi abale wake. Ndipo nthawi imene amakamugwira kutchire kodyetsa nkhosa kumene wankaba nkhosa za makolo awo, ndi muja kuti kamaloto uja akudzapoyo, uganizanji kuti iwe nkutiposa ife, mgwireni mponyeni mdzenje tithane ndi maloto wake. Koma mwafuna ndikuwuzeni kuti amene mukhoza kusunga maloto, amene muli ndi masomphenya, china chimene Mulungu muzimuuza nkuti monga mudasunga Yosefe ndi kumteteza kwa iwo amene amafuna kupha maloto wake, sungani moyo wanga. Ena ndi ananu amene amafuna kudzathetsa umphawi wa khomo lanu, ndipo anyamata ndi atsikana amene muli muno, amene maso anu ali kuona umphawi wa nyumba yanu, Yehova wasungisa m'manja mwanu deliverance ya banja lanu. Yesu akuti ndifuna kutulutsa mndende au mphawi aone ufulu wawo maloto amene. Ngati mmene muli linu mukuyima ngati nyamata, kuyima ngati mtsikana ndi kulimba kunena sindidzachedwa ndi zinthu zina, nyumba yathu ndayiona, mene azunzikira bambo wanga, mene azunzikira mayi yanga, ndilimbika mpaka na ndidzakhale deliverance ya nyumba yathu. Mulungu monga mudasunga Yosefe chifukwa cha maloto wake, sungani maloto wanga, munditeteze kwa iwo afuna kundiwononga. Ndi akabwera munthu wa bambo kudza kufunsani chibwezi muli form 2 mmadze kuti afuna ndiphere yani maloto. Akabwera munthu wa bambo ufuna kukwatireni pa form 4 mumadze kuti afuna kuphereni maloto. Fukwatira munthu sakwatira pa form 4. Ayi pofunika apite kai ku university adzakhale nesi, kenaka tsono adzatiuze kuno kuti alufuna kukwatira zabwino bwino. So okupherani maloto anu ali chikalire. Ndipo Mulungu ndi wokonzeka kusunga munthu amene wanthu afuna kumphera maloto wake. Ndifake akuti pomwepo pakumkankhira ku chipompo ati mpaka nathane naye anthu kutuluka atu ntchali chipembedzo chisadathe. Yesu ali kutsogolo kuchokada ngonena kuti mawu awo lero akwaniritsidwe m'makutu mwanu.
pano ziyamba kuchitika nthawi yomweyo adayimirira anthu chalichonse alitamba atayimitsa chalichi tiyeni tithaneka yenduyo mpaka adamugwira kumuchita drug mpaka nakunja kwa chalichi ndikusakasaka kumene kuli chipompo kuti akampoje kumeneko. Inu tangoganizani chigulu ngati tili muno ulimbana ndi munthu mmodzi kuti timkankhire ku chipompo kumwamba kudayimirira kunena ayi adasunga masomphenya achigulu. Ameni. Ena inu timuli ndi masomphenya kapena maloto achigulu kumbuyo kwanu kuli chigulu. Kula amayi anu okalamba kumbuyo kwanoko kuli ana masiye kumbuyo kwanoko. Ndiye mukapita kuma workshop kumangowa chimenera muganize musadayambe kuhagana ndi azimayi achigololo. Mwamba maganiza za mayi wanu, mwamba maganiza za bambo wanu, mwamba maganiza za ana masiye, mwamba maganiza za chigulu chimene chili kumbuyo kwanu. Musadavomere mwamuna chisawawa. Ndi pamene Mulungu adayimirira kunena sitingalole kuti inu mukwanitse izi. Bible limati Yesu adangochoka pakati pawo. Ine ndimaona ngati kuti chimene chidachitika nchoti anthu aja mukanthawi pang'ono adangoyima njera osadziwa chochita. Yesu nkungodutsa ramu kuchepa simungaononge munthu amene adasunga maloto. Ameni. Osakhala munthu opanda chimene mudalota. So tikungoyamba kumene we are launching this theme. Ndipo mkati mwa njiramu mukhala mukuoneka zinthu monga ndinanenanso tsiku la pamande. Apapa ndi kuti tikungoyamba nkhani chifukwa mmene akuyankhulira Yesu kunena mzimu wa Ambuye ali pa ine. Nkhani iyi siyoyamba ndi yakalekale ku Yesaya 61. Ndipo udindo umene mpingo udayenera ukhale nawo kale kukhala ndi mzimu wamphamvu wokuchitira zinthu. Wosati pokhapo nyumba mwanu mupezeke munthu okhala ndi mzimu wamphamvu ngati Samson. Ameni. Sinkhani yongo musira Yesu dai masomphenya Ambuye Yesu sizukhudza kunyumba kwathu. Ayi. Nyumba mwanu muoneke mwana wa mkazi mzimu wa Yehova umugwere. M'Bible muli nkhani ina kuchipangano chatsopano akuti ndipo ife Paulo tabene. Ndipo ife pakufika ku nyumba ya m'baleyo onani ana atatu atsikana okhaokha akuti adanenera. Nyumba mudapezeka ma prophetess ana amzawo opemphera akuti anyama atsikana wakuti adanenera kunenera za utumiki wa Paulo ndi anzakewo. Nyumba yonyadiritsa, nyumba yokhumbirika imene mzimu wa Mulungu adagwa nyumbamo mpaka na ana akazi atatu. Ife mkudziwa nyengo zimene tikukhala tikakhala ndi ana akazi atatu ndikuti onsewo opanda uyali ndi dress onse mabuluku okoka. Koma uyu adali ndi ana akazi atatu akuti ndipo ife pakufika nyumba ya m'baleyo onani ana ake akazi adanenera za utumiki wathu. Chisomo ngati ichi chitagwera nyumba yanga, chisomo ngati ichi chitagwera nyumba yanu kuti mzimu wa Mulungu agwe pa nyumba panu. Tsono kamwana kanu kakazi mkungwera mzimu wa Mulungu ndikusunga moyo ndikunena ndidzasunga mopirira mpaka na mayi wanga adzaoneza bwino. Ameni. Mesa ndi mmene timamveramu kodi. Agogo wena tapita wina ndo nayimirira kutsogolo akuti mari nkuseno nzanga ndinali kuingirande. Agogo kuingirande mnakatani mufiri yani hala mwana makhala kuingirande ndi anandirana kuti mudzangoyeza miyezi 3. Sikuti tukugundika nkumeta mbali mpaka na mayi wano dzapita kuingirande kukhalira busy mpaka na project kukhala yometa mbali. Zinthu zosachita wanthuziyo kungotsata yometa mbali basi. Zinthu zosauchita wanthu moyo unowo uli ndi ma options. Pali zambiri zoti tikadachita basi wokangugundika ndi project yominula basi. Mpaka na kuminula kusanduka project. Koma ma option ngati amenewo asesi amayi wanu sadzanena kuti ndinapiruka yeza zaka 3 osatheka. Ayi. Nzomwezi somati munthu ali ndi wana 9 koma akadali paganyu pachigayo kumapetetsa mpaka na lero. Wana 9 kumapetetsa munthu pachigayo koma wana 9. Anyamata ovala ndolo. Kudaba ndolo idatani pakhutu la mwana wa mwamuna. Idatani ndo. Imakatani pakhutu la mwana wa mwamuna ndolo. Imakata. Ndiye kuti machitidwe awa wabambo wanu adzagwira mtengo wanji ndi uja timaona zibambo ntaunimu lachisanu agwira ndodo kukapempha mastolo ya mwenye
kwafusa asibamba amene aja mukafusa akakuza nine ndili ndi wana 11 wose vimbala ngondo ndifake ndimati tizibwera paguwapa kumadzalira yapa kuti Yehova atichitire chifundo. Satana asatibere wana, Satana asatibere zinthu zathu, wana wathu asunge maloto ngati Yosefe. Musayiwale kuti tikuyankhula pa ndi mwana woyamba wa Mulungu, the first born of God. Yes, akuti mzimu wa Ambuye ali pa ine, anandidzoza, kundidzoza ine, kumaona kudzozedwa munthu. Ndipo akuti the voice of being sent ili pamwepo. Yesu kumaona kuti adandituma. That element ya kumamva iweyo, kumamva ngati mwana wa munthu kuti amusent, adanditumira nyumba yathu. Kumamva tukuyambira ndi uyankhulamo achimwene mupita ku sukulumu kumamva kuti I am the sensual otumidwa. Ndipo Mulungu adayambira kunditumira nyumba yathu kuti nyumba zake zidzasite. Ameni. Kumamva kuti nuyongotumidwa. Musayiwale Yesu ndi mwana wa Mulungu, the very first born of God. Kumadziwa chimene ali akuti ndipada ndituma, kumadziwa kuti ndidatumidwa. Nkhope ya mwana otumidwa ndi mwana uja kuti sitingasauke naye. Olo kumpatsa sopo mmodzi amanyamuka mapita ku sukulu. Ngotumidwa chifukwa kudikira kuti zidzatheke zimene adatumidwazo. Basi sopo wina timakamtumizira ali komwe ku sukuluko kumakhala. Ndanthu otumidwa awawo, ndanthu amene akudziwa kuti ndidatumidwa. Ndipo ine mati inu amene muli ndi ana 5 inu, inu amene muli ndi ana 3, 4, awiri, osewo aliyense nkumati ndidatumidwira khomo lino. Ndifuna mayi wanga asadzajereso kumthiko. Ndidatumidwira khomo lino. Sindichita nawo amachita aliyesezi. Ndizisira amene wazizichita. Zomapota tsitsizi ndizisira iwo wazizichita. Ine ngotumidwa. Akadamva aliyesezi nkuzitenga zimenezi, nkuzisunga zimenezi. Yesu akuti ndipo ine ndiwoti ndilalikire uthenga wabwino. Kulalikira uthenga wabwino lusubwera pagome pokha pano dzalalikira. Ayi. Mawu ena tilapa njongo ndifuna anthu amudzi mwathu pa Christmas ndizidzapita ndino makadyetsa. Nditanyamulira traki yachimanga kukagawira wanthu amudzi mwathu. Ameni. Nkuigawa traki yachimanga chisawawa, popanda kulimbika, popanda kupirira, popanda kudzuka mmawa, popanda kuyesetsa. Sungaipeze traki yachimanga usatheka. For there is nothing like miracle money. That is not true. So Yesu alikuyankhula kuti zitifikire Efeso. Mulole kuti ndisatenge mawu onse amene Yesu adayankhula pa verse 18. Chifukwa liwu lilonse paloka ndi bomba kale lokhudza moyo wanu ndi moyo wanga. Chifukwa pali zambiri kuchita recover site ya wanthu osaona. So tikabweranso masiku amene akubwera tikhala tikupirira ifa tangoloncha kumene mutu tikhala tikupitirira kuyankhula zimenezi. Kuti inu ndine tiyambe kumayankhula mawu achisomo. Ndipo ine pamene ndapempherera nyumba yanu ndi wana mukapitirize kupempherera. Osatopa, osati inu yadandikanika palibe chingachitika nyumba mwathu muno. Ayi, kumayankhula be mawu achisomo, kuyankhulira banja lathu, kuyankhulira wana wathu, kuyankhulira tsuku, kuyankhulira akazi wanu, kuyankhulira amuna wanu, kumaizungulira nyumba ija, kuyankhulira zabwino mpaka nonse kusanduka otumidwa pakhomoko. Kuti pa Christmas paja nonse kudaba Christmas uno nyumba iyi yapita kuti njotseka. Ali first born wapita kudowa kukadyetsa masiye. Second born wapita kuchikwawa kukaendera okalamba. Amayi wawo ali kunchinji panopa alukaveka mablanketi anthu osauka. Ananga abambo tu apita kunkhotokota. Alukadyetsa wanthu anjala. Nyumba yonse pa Christmas nyumba idatumidwa iyi. Kumuona Christmas uja ndi uliji mtibu basi panywere dzuwatswi kuti izi zipindulira ndani izi. Mulungu atsakule maso athu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.